Bore da a chroeso chi yma unwaith eto. Rwy'n canu fel canar aderyn. Dyna oedd yr hen emyn oedden ni fel plant yn ei dysgu i'w chanu. Ac yn sicr mae hi'n braf clywed llais yr adar wrth fynd am dro y dyddiau hyn. Ond dwi ddim yn siŵr os oedd yr emyn yn llawer mwy na ryw sentimentaliaeth wrth i ni ganu yn bod ni'n wyn fel y lili fach dyner, ond ar y llaw arall mi weles i stori ar y newyddion ddoe nath i mi oedi a meddwl. Stori oedd hon am aderyn prin yn Awstralia, y Regent Honey Eater. Bwytawr mêl brenhinol efallai fydde'r enw Cymraeg, dwi'n ddim. Mae hwn yn aderyn prin iawn. Yr amcangyfrif ydy fod yna ryw 300 ohonyn nhw ar ôl yn byw yn y gwyllt yn ne-ddwyrain Awstralia. Ardal symor fawr a chwythau ar wasgar, fel nad ydyn nhw yn aml iawn yn gweld na chlywed ei gilydd, a dyna'r broblem. I adar mae'r can yn bwysig yn dydy. Trwy i canu mae'r gwrywod yn hawlio i tiriogaeth. Ond yn fwy pwysig na hynny, trwy i canu mae'r gwrywod yn denu cymar, ac felly maen nhw'n gallu nythu a magu cywion. Y ffordd mae'r adar yma yn dysgu caneuon ydy trwy glywed adar eraill yn canu. Ac oherwydd i bod nhw mor brin, mae'r Regent Honey Eater yma yn anghofio i gan naturiol. Be mae'r gwyddonwyr wedi ddarganfod ydy i bod nhw'n dysgu dynwared can rhywiageithau gwahanol o adar. Nytrach na i can naturiol nhw, maen nhw'n canu can wahanol. A'i seiniau nhw mynd ar goll a dyn nhw'n gallu denu cymar. A wrth gwrs mae hynny'n golygu bod yr aderyn yn debyg o fynd yn fwy prin byth. Ac felly mae yna ryw gynllun ar droed rwan i fagu rhai o'r adar hyn mewn caethiwed gan chwarae recordiad o'i can naturiol nhw drosodd a throsodd iddyn nhw gael i ddysgu hi. Ac yna maen nhw'n gollwng yr adar yn rhydd a bydd rhain wedyn yn dysgu'r gan i'r adar eraill yn y gwyllt. Mae angen i'r adar adennill i llais arbennig i hunain, nytrach na dynwared lleisiau adar gwahanol. Cwestiwn sy'n pwysau arna i heddiw ydy, be di llais yr eglwys yn dyddiau ni? Os ganddo ni llais yn mynd i ddenu. Yn sicr mae yna adegau pryd yma pobl y ffydd wedi bod yn llais a dylanwad amlwg yn y gymdeithas a phobl yn cael ei galw i ystyried os oedden nhw am ymuno ar daith ffydd i ddilyn yr arglwydd Iesu. Ond mae'n rhaid cyfaddau nad at yr eglwys y bydd pobl yn gyffredinol yn troi yn dyddiau ni am arweiniad a chyngor. Ond os ydym am gael rhyw fath o lais, rhaid gofyn o ble gawn i'r llais hwnnw. Cri sydd wedi chlywed yn aml ydy fod yr eglwys yn byw yn y gorffennol a bod rhaid symud gyda'r oes. Yn sicr rhaid i ni fod yn ymwybodol o ble mae'n hoes ni ar hyn o bryd, ac yn yr ystyr hwnnw, rhaid gwrando ar y byd i weld lle mae pobl. Be di'r pethau sy'n pwyso ar eu calonnau a be sy'n ei blino nhw? Ond fe ddododd Iesu hefyd, yn bod ni yn y byd, na tydyn ni ddim o'r byd. Rhaid i ni gael yn llais o rywle arall. Os na beryg yn bod ni fel adar prin Awstralia wedi benthyg yn can gan y byd, gan adael i ysbryd yr oes reoli yn penderfyniadau a'n neges ni. Rwan un o'r pethau mae dod i berthynas fyw gyda'r arglwydd Iesu yn ei wneud ydy rhoi can yn calonnau ni, canu sydd yn torri allan yn ganu llafar. O gyfnod y salmau ymlaen, mae'r ffydd feiblaidd Gristnogol wedi esgor ar ganu yn foliant, yn fyfyrio, yn fynegiad o alar ac edifeirwch. Ac yn wir, faint bynnag o ganu fi yn rhyddodiad Cymru ar draws y canrifoedd. Doedd rhywbeth arbennig, rhyw nodyn gwahanol i'n canu ni pan afeilodd y ffydd yn cenedl ni, yn ôl yn yr ail ganrif ar 15 gyda'r Vicar Pritchard, Edmund Price ac ymlaen at Morgan Llwyd, cyfnod Williams Pantycelyn,
ac angriffus ac ymlaen. A'r hyn oedd yn gwneud y cyfnod yn arbennig oedd nid yn gallu cerddorol fel cenedl, ond y testun oedd yn ysgogi'r gân. Oedd y gân yn mynnu cynnwys reality yn byd, gyda'r eglwys yn seinio'n glir y neges am bechod, am gyfiawnder ac am farn. Ond nid mwyn lladd ar bawb a phopeth, ond yn hytrach mwyn dangos yn hangen a dangos mor rhyfeddol yw'r waredigaeth mae Duw wedi darparu ar yn cyfer yn ei fab. Yn wir, Iesu ei hun oedd testun cymaint o'r emynau yn te. Fe gyfareddwyd cenedl gan wrthrych teilwng o'n holl fryd. Ac os bydden nhw'n canu Gaid mi o Thou Great Redeemer, nid meddwl am reolwr tîm rygbi'r genedl oedden nhw, ond am un ddoth yn fugail da i roi i einios dros y defaid. Fe synnwyd pobl o glywed fod Duw wedi'n cofio ni, fod Duw wedi'n caru ni, a'n galw i ddod mewn edifeirwch i dderbyn bywyd cyflawn. Rwan nid yn galw ni'n nôl i'n gorffennol mewn ffordd sentimental ydw i. Mae yna fendithion mawr o fyw yn yr unfed ganrif ar 20. Ond onid oes rhaid i ni ail ddarganfod yn llais, fel y regent hynny eater. A daw hynny, trwy fynd yn ôl at y Beibl, i'w ddeall yn iawn, ac i weld yr hyn mae Duw yn galw ni ato heddiw. Fe ddydodd rhywun fod yr eglwys sydd wedi phriodi ysbryd yr oes wedi ddynghedu yn fuan iawn i ddod yn wraig weddw. Ar y llaw arall, fe ddydodd Iesu mai yw'r bugail da sy'n galw i ddefaid a chwythau yn adnabod ei lais ef. A dyna'r llais ydi angen ar yr eglwys heddiw, a dyna'r llais ydi angen ar y byd heddiw. Dyna'r gân fydd yn peri fod yr eglwys yn denu pobl ati. Y gân fydd yn creu disgyblion, fydd yn oleuni i'r gymdeithas ac yn halen y ddeiar. Cymer di fy llais yn lan am fy mrenin boed fy nghân. Cymer fy ngwefusau i, llan o hwynt ath eiriau di. Gadwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, maddau ni bod ni trwy yn ffolni'n ebyn hunain, trwy yn diogi efallai, trwy gael yn denu at bethau eraill. Maddau ni bod yn llais ni Dduw'n tad yn fwy aml wedi adleisio'r byd na trach nag adleisio dy neges y dy gariad a dy drygaredd di. O ysbryd byw, dy lifa trwom, byw had y waith a grym y groes. O ysbryd byw, tyr gweithia yno, cymhwysa ni i her ein hoes. Amen. Ewch dan fendith.